burakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera igoro obole minobonda voigo obole minesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontwa goteba ingocho turi no yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asitogukigwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobeka tiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na imbere mechi dakika 15 amatera naro amakoro wakaigure natumanyetia bateri abuo asebale ekibagokora na muso kibabuate asuko yatera narasire mono na mangana yese mono naganirie ngende gotimuka abantu abangi barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu merana na shem papa gochakira chinsa isano na isato chemogaso goika chinsa ikominemo chiamaragoba iliosese ni bokegima na matera na bateria bakuru omwancho muregeri ondisi TV otorgerete kurukaria elietaria na nkoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mopong bwa bateri umurobeli bweke bwa mukia bateri ni urabe kuko gotira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bali bakuru balikuwa rekoigwa na kumanya chingero chiabo na gusaba chingero chiabo kuruga station yegikia Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera omurubiri obweke mbugambugu kiabateri nigochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorundirie bireja uneganye ngotu ukorundirie bireja unegurubaro omongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro ku Kristo bwao oiso komocha igoreterwa mange letaria na nkuru kwa shem papa tigara buya tororane aliaigu